Jest piękna, słoneczna niedziela, a jak niedziela to wycieczki spod szyldu Podróżuj z Ignacym. I dzisiaj, 20 października, jedziemy do Rydultów. Będziemy zwiedzać kompleks dawnego Schreiberschacht, czyli, mówiąc bardziej współcześnie, szybu Leon III, przejętego przez miasto. Dodam, że wchodzimy tam jako pierwsza zorganizowana grupa turystyczna. I taka wycieczka się już nie powtórzy, bo to miejsce stale się zmienia. No to co? Lecimy do Rydultów. Na samym początku pragnę gorąco podziękować naszym przewodnikom, którymi byli pan Jacek Ligaj, inspektor referatu mienia komunalnego i geodezji Urzędu Miasta Rydultowy, oraz pan Adam Miczajka, były pracownik Urzędu Miasta Rydultowy. A jak Rydultowy, to i tunel. I to nie byle jaki tunel, bo najstarszy tunel kolejowy w obecnej Polsce i najdłuższy na całym Śląsku. Nasza tegoroczna wizyta w Rydultowach całkowicie różniła się od spaceru po mieście, który odbyliśmy ponad 2 lata wcześniej. Tym razem na uczestników wycieczki czekała bowiem nie lada gratka. Za zgodą Urzędu Miasta Rydultowy mieliśmy bowiem unikalną możliwość zwiedzenia przejętego przez miasto kompleksu byłego szybu Leon III, działającej nadal kopalni węgla kamiennego Rydultowy. Jest to zakład o niezwykle złożonej historii, którego początki sięgają 1792 roku. Oczywiście z uwagi na formalności związane z nadawaniem pól górniczych, to kopalnię Choym, czyli Ignacy, uznaje się za najstarszą kopalnię Rybnickiego Okręgu Węglowego, jednak początki działalności dzisiejszych Rydultów można datować tożsamo. Kopalnia jest jedną z najgłębszych w Europie, obecnie będąc także jednym z najstarszych czynnych zakładów wydobywczych na Górnym Śląsku. Miasto przejęło teren szybu jesienią 2021 roku. Od tamtej pory udało się już zrealizować niektóre pomysły i inwestycje. Przez dawny Holzplatz, czyli plac drzewny, przebiega nowa droga. W dawnej lampowni działa sklep charytatywny, a w wieży basztowej odbywają się ćwiczenia dla ratowników górniczych. Młodzi mieszkańcy Rydultów i ich rodzice kojarzą krajobraz miasta już z górującą nad nim wieżą, co daje wrażenie, że cały kompleks szybu jest stosunkowo młody. Tymczasem jest to całkiem mylne wrażenie. Początki dziejów szybu wydobywczego Schreiber sięgają 1896 roku, a jego nazwą roboczą był po prostu Neu, czyli w języku niemieckim nowy. Współczesna wieża basztowa została wzniesiona w 1971 roku i oryginalnie była pełna wyposażenia. Dzisiaj z dawnych maszyn nie pozostało w zasadzie nic. Włącznie z maszyną wyciągową, którą zdemontowano jeszcze za czasów spółki restrukturyzacji kopalń i która podobno pracuje gdzieś indziej. W momencie zasypywania szybu głębokość Leona III wynosiła 800 metrów. Wydobycie w jego rejonie zatrzymano w 1926 roku, a szyb już do końca działalności pełnił funkcję materiałową oraz dojazd załogi. W obrębie kompleksu znajdziemy nie tylko współczesne zabudowania, jak wspomniana już wieża, czy też magazyn główny z 1968 roku. Elementy teraźniejsze mieszają się z zabudowaniami z czasów niemieckich, których losy sięgają początków XX wieku. Tematem tym zajmujemy się od 2019 roku już, kiedy przedsiębiorstwo górnicze, jakim jest PGG i kopalnia KWK ROW, ruch rydultowy, nie potrzebowała części
swojej zabudowy dla prowadzenia dalszej eksploatacji, czyli rejonu Szybu Leon III, przekazała go wtedy do Spółki Restrukturyzacji Kopalń. Wtedy też było dość głośno w tym temacie, że Rydultowy są zamykane, bo takie informacje się pojawiały. Natomiast to była informacja, że Spółka Restrukturyzacji Kopalń likwiduje kopalnię Rydultowy 1, bo tak została nazwana po przekazaniu do Spółki Restrukturyzacji Kopalń. W naszej ocenie jest to strategiczny teren, otoczony zabudową mieszkaniową wielorodzinną, otoczony starym centrum handlowym miasta, czyli ulicą Ofiar Terroru. Znajduje się tam nowe centrum rekreacyjne miasta z Rydultowskim Centrum Kultury, czyli teren bardzo ciekawy. Natomiast kiedy pojedziemy na dworzec PKP, to się okaże, gdzie znaleźliśmy się. Teren zapomniany przez wszystkich i bardzo zaniedbany. Dlatego uważamy, że trzeba zadbać o ten teren, trzeba mu nadać nową funkcję i trzeba tam sprowadzić ponownie życie, gwar ludzi. Odwiedziliśmy także osiedle robotnicze Karlsegen z niemieckiego Błogosławieństwo Karola, założone w 1900 roku, jednak po specyficznej rewitalizacji pozbawione wielu cennych walorów architektonicznych. Z oryginalnych 20 domów czterorodzinnych do dnia dzisiejszego przetrwało 10 oraz tzw. konsum, dom towarowy, aktualnie przerobiony na blok mieszkalny. Oprócz wizyty na Karliku w naszym harmonogramie nie mogło zabraknąć chwili oddechu nad malowniczym stawem Machnikowiec. Dzisiaj w jego pięknie zrewitalizowanej okolicy znajdziemy Rydultowskie Centrum Kultury Feniks, jednak tradycje kulturalne w tym miejscu sięgają wielu dekad wstecz. Sam staw powstał na skutek działalności wydobywczej kopalni Rydultowej i znajduje się pomiędzy dwoma niewielkimi hałdami. Po wycieczce udaliśmy się na gorący i smakowity obiad do restauracji Leśna Ostoja. Nasze wycieczki mają pewien stały punkt programu i to zawsze jest ten ostatni punkt. No, kochani, po prostu czas na pokaz maszyny parowej w ruchu. Ostatecznie powróciliśmy do kopalni Ignacy i cieszyliśmy się pokazem zabytkowej maszyny parowej w ruchu. Nasze serca przepełnia radość, że po raz kolejny mogliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych gości i odsłonić chociaż kilka sekretów pięknego i obfitującego w ciekawostki rybnickiego okręgu węglowego. Zapewne zobaczymy się niebawem. Natomiast w obrębie mojego kanału i mediów społecznościowych już niedługo zaproszę Was na dużo bardziej wnikliwy dokument historyczny na temat Szybu Schreiber. Na dziś już żegnam się z kopalnią Ignacy, ale no jak wiecie, na pewno nie na długo. Także śledźcie nasze media społecznościowe, bo na przyszły rok na pewno będziemy mieli dla Was w harmonogramie liczne ciekawe propozycje.